Muanta tarlumobi ma tu Amanta Martua Debata. Di hamu laenami dohot ibotonami, apala di tingki on berenami dohot borunami manjalo pasu parbagasbagason ma. Las situtu rohanami, las situtu rohanta saluhutna. Nang di tingki on pe tong, tongtong do hami martangiang tu Amanta Martua Debata. Sai dipasupasu ma keluargamuna, sai dilehon na uli na denggan tu hamu tu joloan ni ari on. Jala dohononnami ma, andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nang saur matua ma ibotongku dohot laengku, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Di tingki on pe pasahatonnami ma, i ma songon ulos. Sai mamasumasu ma Amanta Martua Debata di sude panggomiton ni ngolumuna. Parmusik, baen hamu na hombar tusi. Ama Hansen na mangalap boru Sijabat, ro ma tu jolo on. Tu jolo ma. Ama Hansen. Sianibar boru Manurung, Pak Peli.